Imphal West District ki Lamsang PS ki manung chana leiba koutruk khul tamna manak nakna leiba chingthaktage Kuki Militant singna ngarang numidang nongmei amadi bom kapsinduna landarakkhre mafam adudagi fangba pauna hai Kuki Militant singna ngarang numidang pung nipan rom tarakpadagi Kuki Militant singna landaba haurakkhibani adumakpu mafam aduda khulngagliba sing amadi state force sing ye maikaidagi khut hankiba leite haidi hauzik mafam aduda leiba aikoigi paumi 79 dagi mafam adugi khunja sing amadi miyamna karamna hingli haibigi matangda marik chumba paudam taminasi Jariba mafam asi koutruk hariba jaga asida Kuki Militant singna hanjan kayarak hanna koi landarakkhre hariba koutruk asida Kuki Militant singna hanjan landarakkhre mafam koutruk asigi asida leiriba praja sing haibadi akogi koutrukta leiriba khunja sing matau karamna leiri matau karamna leli haibadugi akhanaba paudam ama miyam miyeng taminasi